কয়েক মাস সিগাং 2025 খরকসা সাদিবিনি সচিয়েল মিডিয়াও কাশা মাংপলি ভাইরাল ওংখা o mangpli viral wngmani yagolo tabuk khungai 2026 o sadibini thimani koktuma kasawi phekya omobo kaisa rohosomoi bebe o sadibi thimani 3 ঘন্টানি pore bini kaisa Instagram o kaisa post phekya amobai borok rok wana jaka bahike thini borok ba 3 ঘন্টানি pore social media Instagram o post khaimangka tei bahike o sadibi thikya tai tamni bagi bo viral wngka social media o hadike salani moniti kisakok norok nai tongdi ani channel o paisa tabuk social media o mangpli kaisa jehino viral wngwi tongo tei ambo tui phikya nokni bagwi o mangpli saimangka o viral mangpli wngkha Rajasthani Jodhpur ni hinui Rajasthani Jodhpur o khoroksa sadbi mung bini prem baisa hinui koktwmarogo saimangka koyok mas swkang thangnai bochor 2025 bini kaisa mangpli social media o viral wngmani viral mangpli norok nugui mankha o screen o je bo khoroksa sadhu guru ba bini buphani soman kaisa guru no kwbangma bai social media o video jehino viral wngkha baksa borok o sadbini choritro ni sakao yasi surka bahike bupha bai mutai haike mangpli kase phekya hinui o mangpli kase phaimani pore no o sadbi onek jinta tension o tongo hinui koktwmarogo kasawi phekya saimamani mote hingka o video farji ba fake edit khaiwi viral khaiwi hinui sadibini phaijaktikai sakalaijaka je viral mangpilgo je chela no nukha khoroksa sadhu bo wngkha bini guru ba bini buphani soman guru hinui bo sai khwnarwkha saimamani mote o viral video wngkha 2021 bisini 2021 ni video no viral khairwkha 2025 je viral khainai bo keboya sadibini purana gari driver tai bini sound manage khainai hinui saimangka khoroktangni mungui sadibi police o case rwka hinui koktwmarogo kasawi phekya ulo a dusirok jefru sadibi no map sanka afru sadibi map khairwkha hinui bo sawi khwnarwkha saimamani mote khe a dusirok puilao 2021 bisio kaisa video twiwi sadibi no blackmailing khaikya hinui borok saka je jodi no bong no 20 lakh rang riya hangkai o video no social media o viral khairwna hinui afuru sadibi police complaint khaimani tai police complaint khaiwi no a khoroktam rok police bai romjakmani ula a dusini nukhungni borok tei a dusirok sadbi no map sanka kai sadbi bong no map khairwkha ulo a dusio yogi phaimani yagulo 2025 hangkai a video no edit khaiwi cut khaiwi social media o viral khairwkha afuruni simi hingkai no o sadbi social media o trolling ni shikar wngkha buibai bo yasi surjaka amo tamo rista khoroksa guru bupha bai bini hinui afuruni simi no o sadbi bo pressure depression o tongmani amoni pore bo social media o phaiwi bo bini kok bo narwk phakya bo saka je bo koyek bochor swkang kaisa depression o klai tongfuru bono bini sinijak borok rok no bono blackmailing khaimani bo bong no map khairwmani pore hingkai borok bini video no social media o cut khaiwi edit khaiwi viral khairwkha je borok bai ang social media viral wngkha ama ani guru ani buphani soman bo ano ani depression ani logi ro hinui bo kaisa video swnamui social media o saka tabuk bini kaisa rohosomoi mabe thimani koktwma kasai phekya bo thimani yagole tabuk bini thimani kaisa rohosoi hai wngwi thangka saimangka bo thangnai 28 January ni dino bini langma chokha hinui bo thuya swkang kisa sori hamya tongmani amo bai bono injection rwjaka hinui injection rwmani matra 5 minute ni bisingo no o sadibini hospital o talangphunno langma chokha hinui koktwmarogo kasai phekya tai bo thimani matra 3 ঘন্টানি pore hangkanya social media o kaisa bini Instagram o post khaikya bo post khaikya je bo kwthang tongsokle nei maya bo tabu o hano yakari thangna kya bo ogni poriksa rwnani kok saka kintu bo saka
Kathang tong tu teo male malia thui phana ne manchu tu hune kaisa post khaikya. A post jebru social media o kasai phayo borok rok question khaikya sungmung tisaka je thune borok bo bahaikya 3 ghonta ni pore Instagram o post khaiman. Apro ka bini a guru a bupa soman guru sai khwnarka je bo thuya swkang a kok samano social media o tabuk post khai rwkha hinui bo sai khwnarka tabuk jotono sumung tisajak je o sadbi bahaikya thikya bono kebo da suggest khaiui bwtharka kebo khai bini thwimani kaisa normal da tamoni hingkhe bini thwimani post motom bo khlai rwjakliya. Tai o thwimani ukulko kaisa karon tongo social media o trolling ni shikar wngmani bini a viral mangpili kasa phaimani pore onek borok no bono social media o trolling rok khaikya. Hingkha o koktwma tabuk social media o kehino viral wngjak je 2025 bisio kaisa video viral wngmani pore khoroksa satbi depression o tongmani pore tabuk bini langma chokha hinui.